Ningkan ingkoi sose Samelangso pen Langlokso arat tovar keme helakdun longle. Police inut aphan kardep alam pen Karbi Anglong SP aphan police adilung kachekong. West Karbi Anglong Karbi Rongsopi Medical Sub Center amo kevangvedet ajok rat kesung. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Rong rup kedo kethak kepangthir thipji aphan ke isi kemesen kacheleng atovar kedo akenangsot. Tovar jongsi kemesen ave pulote chotiki chokam amo kepaphi hup lapusonsi chethek ponlong. Lapen kedam kevang setame katora do. Karbi Anglong arlo atok ano kacheleng atovar kemesen ave. Laso angbong pen number 14 Korkanthi constituency angkang arlo Langlokso pen Samelangso adak kacheleng atovar ta ningkan ingkoi sose pen ta inghan atovar pensi rat atum chelat nangbom. Bangso atovar keheno pen ajok hithi kulat chojor cholang amo setame penang an katora lapen anparta jasemet keso ke-un-e apor ahut 108 agari kevangji aphan ta kesung dokoklo. Lasi bangso Langlokso pen Samelangso adak kacheleng atovar mesen pen kaselam ponji aphan EM Raju Tisso aphansi rat atum tovar cholang pusi KAT News apherangke Rajesh Rongphar aphan birta nangpale. Police constable inut aphan kardep alam pen Paipai niphai krethrok-si arni Karbi Anglong ISP Doctor JV Siva Prasad Ganjala aphan ning kepung ajahak apolice atum SP go back pu hangtaram pen Diphu rongsopi along kachesong pedopon. Non hejong Assam Chief Minister Police a-medal anong-e kelong Karbi Anglong SP Doctor JV Prasad Ganjala aphan Paipai krethrok-si arni methang ajahak apolice atum kekham ke asai dengpon. Paipai krethrok-si arni inut apolice constable aphan kardep alam pensi Diphu SP asai hem along erset prungset atum japlo. Nelitum akimi SP nangji puta SP Ganjala alar kehang pasopon. ইমান IPS, ইমান IPS ৰ লগত মান সন্মান আছে আমাৰ। মান সন্মান স্বত্বেও আমি মানে লেবাৰ নিচিনা কাম কৰি আছে, কৰি আছো আমি। হুকুমটো মানিছো, হুকুমটো মানিছো। মাৰিছে, মোক মাৰিছে। মোক মাৰিছে। ইয়াক মাৰিছে, ইয়াক মাৰিছে। আমি হুকুমটো মানিছো, আমি কাম কৰো। আমি চাহাবৰ মানে হেৰিটো অৰ্ডাৰটো আমি কৰো। কিন্তু আমাক কিয় এতিয়া সি আকৌ আমাক কোটা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, ইয়াৰ পৰা উঠাব লাগে। সি কোন আইনত সি SP কে আমাক উঠাব পাৰিব নেকি সি? সি মাটি মালিক কাউন্সিলৰ, ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলে যিটো ক'ব আমি সেইটো মতে মাতিম। আমি SP ক'লে আমি নামানিম নহয় এইটো। আমি কেতিয়াও নামানিব নোৱাৰো এইটো। সি কালি পৰহি সি ইমান একে গোটেইখন যে ইমান, সি প্ৰপাৰ্টি হাত দিলে সি কোন পাৱাৰ সি? কাৰ পৰা ইমান হুকুম পালে, কাৰ পৰা ইমান পাৱাৰ পালে সি? তেনেকে IPS আমি, তেনেকে মূৰ্খ IPS আমি বহুত দেখিছো তেনেকে। কোনো IPS আজিলৈকে আমাক তেনেকে হাত দিয়া নাই। সি যে একে মাটি সম্পত্তি, মাটি প্ৰপাৰ্টি সি আকৌ হাত দিলে সি। আকৌ সি এতিয়া মাটি বোলে সি তাক লাগে। এতিয়া মাটি হাত লাগে, এতিয়া তাক বোলে মাটি লাগে, এতিয়া গোটেই মাটিখিনি কোনে কোনে ৰিজাৰ্ভ এৰিয়া মাটি হেৰি লৈছে, এতিয়া বোলে পটা উঠাব লাগে। সি পটা উঠাব পাৰিব নেকি? CM এ আমাক কিবা উঠালে উঠাব পাৰিব, সি উঠাব নোৱাৰে। বাছ, মোৰ যিটো মই ক'ব লাগি আছে, মই ইমানে কৈছো। কিন্তু মুঠতে SP আমাৰ মাটি হাত দিব নোৱাৰে। এই SP য়ে যদি আমাৰ মাটি যদি হাত দিয়ে, কিন্তু SP দিগদাৰ আছে তাৰ, একদম চিৰজীৱন তাক জেল ভৰাম, সাৰা জীৱন তাক জেল ভৰাম, জেল ভৰাম। এক্সট্ৰিমিষ্টক হাতিয়াৰ নিদিয়াৰ কাৰণে এখেতক মানে পানিচমেণ্ট দি আছে এতিয়ালৈকে। হাবিলদাৰ হয়, ডিউটি লগাইছে। আমাক বিচাৰ লাগিব। আমাক এইটো এটাই দাবী, এইটো উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে। Go back. ठीक है, आप लोग बोला था, मैं गवर्नमेंट को चिट्ठी लेके मैं जाऊंगा। उसमें कोई चला जाओ। Number 6 Bithung Rengthama constituency arlo Karbi Rongsopi Medical Sub Center along chokomar abangphu bangphi atum amena asai kacheklemkledet ajok nonke pangramsulo pusi rat atum pen KAT News apherangke Robin Bey along pen birta nangpale. Labangso Medical Sub Center Karbi Rongsopi along kedo arat joike pen okpran kachelang aphan mathaponsi kedamtang 2016 aningkan ingpuponlo. Anparta Medical Sub Center along doctor lapen chokomar atum setame kedamtang chiklo jonthom an ke sai cheklemponlo. Lapen dawai heihui setame rat atum avarsai longdunlo. Bonsetame bangso Medical Sub Center kedamtang chiklo jon phli plengdet aphi pen non an ningkan isi sose rat atum okpran kachelang avarsai kelongthuji ke aphi alamlo. Okpran kachelang ahem pangromthip anpin doctor lapen chokomar atum sai kacheklemkledet ajok rat atum mesen pen okpran kachelangji aphan avarsai katora thetanlo pusi birta riponlo. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mingtonpon-ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong MLA Mansing Rongpi arong mate Hongkram ajahak LP School along Bharat Swadhin kelong arni detpi alama ingthurdun vangve pusi Baithalangso pen nelitum apherangke Jason Enghi pen KAT News along birta nangpale. Bharat Swadhin kelong arni along pachetongdun pen West Karbi Anglong ajahak Sorkar asaikam lapen school along detpi alam akangthur katimi anchot kali Baithalangso LA constituency MLA Mansing Rongpi arong Hongkram LP school along detpi alam amatsi pangjar dunde pusi tebok terai arat pherangke aphan than pachini. Detpi alam akangthur katini lapen lam akangthur dun vangve sorkari saikam lapen school aphan ingsai jima puta cherok tok abangphu atum ningje. Paipai niphai 16 arni adap porphai 10:30 apor pen Diphu B.Ed College along building akimi kangpu pon lapen pining 2016 aningkan apharman fresher social ajai mek ta kepaman pon pusi pherangke pen birta nangpale. Diphu B.Ed College asai hem kimi kangpu pon lapen 2016 aningkan apharman fresher social amei ta kepedo pon. Mei along alui sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Lapen kachopha pon aluhi aman pen MAC barim mate Diphu B.Ed College founder member Robinson Kro, Badan Memorial School a principal Lily Teronpi, AUDC thanbang Robin Teron atum pen anparta penang an atum chetongdunsi B.Ed College ahem kimi kangpu lapen fresher social kepedo pon amei along chetongdun. Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.